Promé kuminda di dia, kiko bo ta kome? Webu, cornflakes, pan, fruta òf bo no ta desayuná? It comes down to personal preference and what works best for your body. Desayuno por tin su benefisionan. E por inkluí un bon funshon kognitivo, e ta redusí riesgo di diabetes, mihó preshon i e ta yuda pa bo konsumí ménos kaloria durante e dia. Pero tambe tin e banda di esnan ku no ta desayuná i nan ta sinti mas alerta i un mente mas trankil. Those people who chronically skip breakfast or just don't feel hungry in the morning have likely been that way their whole lives. Those who wake up hungry and ready to eat, again, physiologically, that's what their body is telling them. E promé kuminda di dia mester inkluí proteina i fibra. Protein and fiber is key. And really, that should be the foundation of all your meals and snacks. Ta Fabiola Aguilar Hernandez pa Telenotisia.